Empreza Estatál Timor Gap, EP, realiza misa antes halo lansamentu kona-ba levantamentu peskiza naun sízmiku iha munisípiu Lautém, Baucau no Viqueque. Vigáriu Pároku São Paulo Lospalos, Padre Elias de Deus, SDB, ne'ebé prezide misa ne'e afirma, Maromak mak sentru ba buat hotu, tanba ne'e ho misa agradesimentu ne'e sei tulun Timor Gap nia atividade la'o ho susesu. Timor Gap, no mós ba ita hotu-hotu. Ita hotu konsiente, ita sadar katak sein Maromak nia gia, sein Maromak nia instrusaun, ita sei la'o sala. Ba maluk sira husi Timor Gap, ita-boot sira berurusan ho buat ida ne'ebé mezmu uza siénsia ne'ebé ita-boot sira aprende, dala ruma la konsege. Ne'e la iokos ne'e, ita iha siénsia. Ita iha matenek. Ne'ebé keta haluha katak matenek ka siénsia ne'ebé ita iha mós, nia na'in mak Maromak duni. Ne'ebé imi hola pasu ne'ebé pas loos, importante loos, i esensiál. Hanesan ema fiar-na'in, hanesan ema ne'ebé iha autoridade, hanesan ema ne'ebé iha responsabilidade ba asuntu ne'ebé importante tebes. Ha'u hanoin Maromak dehan ba Israel, Maromak dehan mai Timor Gap. Keta ta'uk, ha'u mak, ha'u sei hanorin imi. Ha'u mak Na'i, imi-nia Maromak, ha'u mak mestre. Se enjeñeiru sira Timor Gap karik, keta haluha enjeñeiru loloos mak Maromak. Maromak mak enjeñeiru loloos. Ne'ebé ita kesian, ita sadere ba Maromak. Tanba Maromak mak fó matenek, Maromak mak fó sabedoria. Ne'ebé buat ida ne'ebé Timor Gap halo, molok ita-boot sira bá halo estrasaun ka, ke sai, jestu ida ohin, ne'ebé ita-boot sira halo hodi hahú misa ne'e, ita-boot sira lori uluk, ita-boot sira-nia an husik Maromak ke. Husik Maromak esplora uluk imi-nia, hasai imi-nia matenek hotu, hasai imi-nia kualidade hotu. Tanba hodi Maromak nia instrusaun mak ita bele halo ne'e ho di'ak. Ne'ebé ho depois de Maromak hasai husi ita, fó hodi fó matenek sira ba ita, i depois ita bele bá. Maske servisu hirak-ne'e iha dezafiu no konsekuénsia sira, maibé fiar katak servisu tékniku sira ho matenek no sabedoria sei hetan rezultadu di'ak iha futuru. I ita bele bá no sei ho ita-nia matenek tanba atu esplora, la iha. Nia konsekuénsia hosi esplorasaun mós oioin. Ne'ebé presiza mós desizaun ne'ebé di'ak, desizaun ne'ebé loos. Tanba nia, ha'u la hatene nia konsekuénsia ne'e ita-boot, nia konsekuénsia ne'e barak. Entaun, ho ida-ne'e, ita bele bá, ho matenek ne'ebé ita iha, ho sabedoria ne'ebé ita, ho integridade. Hodi husik Maromak gia ita, Maromak la'ós hodi ita matenek atu bele bá halo esplorasaun, maibé Maromak husik ita bá halo servisu ho integridade, ho morál, ho espirituál, ho konfiansa iha Maromak. Ho ida-ne'e, ha'u fiar katak nia rezultadu ne'e di'ak, ne'ebé parabéns ba ministériu ida-ne'e. I ha'u hanoin atu dehan servisu ida-ne'e iha nia dezafiu rasik, iha nia presaun, iha nia risku, iha nia impaktu oioin, ne'ebé la fasil. Entaun, ha'u hanoin mai ita hotu agradese ba Maromak, husu nia bensaun, ita dehan ita husu ita-nia Nai Feto nia intersesaun, ita inan ne'ebé nafatin akompaña maun sira, ita reza ba ita-nia rain, ita-nia governante sira hotu, ba ekipa ida-ne'e, ba funsionáriu sira, ba traballadór sira, ba servisu ida-ne'e, atu hetan nafatin protesaun husi Maromak, husi Nai Feto nia intersesaun. Misa agradesimentu ne'e nu'udar forma ida husi Timor Gap atu agradese ba Maromak hodi tulun ekipa atu halo levantamentu peskiza naun sízmiku la'o ho susesu. Entretantu, levantamentu peskiza naun sízmiku ne'e sei hala'o iha munisípiu Lautém tomak, iha Baucau no Viqueque sei kobre suku balu ne'ebé ekipa tékniku identifika ona.